Після виявлення самовольно розміщеної зовнішньої реклами ми направляємо, якщо відомо власнику припис про усунення порушень з вимогою або власник власне, сам демонтує незаконні вказівники. І якщо він не буде реагувати, то буде винесено проект на виконком рішення, і ці вказівники будуть демонтовані. Рішення про про демонтаж є, оскільки вони незаконні стоять. Мы уклали договор на демонтаж с коммунальным предприемством. Как называется? Миск свитла, да? Миск свитла, да. Смотрите, на самом деле речь идет. Давайте, может, девочки, встаньте о, тут возле столбика, нашла. чтобы. Ну так снимайте, вот а, а, снимай. Место снимайте. что снимаете? Да-да, вот я слухаю, слухаю, слухаю. Речь идет о непонимании представителей исполнительной власти о том, что данные рекламные указатели являются властностью не ПП Лики Плюс, а являются властностью ПП Леда. ПП Леда, в свою очередь, обратилась в суд с заявлением о том, что ну, я не владею юридическими терминами, поэтому скажу вам по-простому, по простому, что на самом деле преждевременно э, снимать эти рекламные носители по той причине, что э, истина не установлена в органах судебной власти. Э, вот снять вот это, потому что здесь как раз-таки вот то, что э, говорили по Ярославу Я по договору работаю с ПП Леда. Откручивайте, давайте, приступайте. Давайте. Девочки, мальчики, давайте пожалуйста. Вы можете, пожалуйста. Отойдите, пожалуйста. Тихо, тихо, что я вы творите? Отойдите. Что Позь вы творите? Я отойдите. Я я сюда, руки. Руки. Сюда. Отойдите, Руки уберите. Молодец, молодец, пожалуйста, милый. отойдите. Молодец, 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 руки уберите. Отойдите, Руки Ты что меня трогаешь? Молодой человек. Тихо. Успокойтесь. Иди отсюда. Успокойтесь. Что вы творите? Уберите, вообще обхренели, блин! Секунду, секунду, тихо, они сейчас это самое Уберите руки от человека, что вы делаете? Вы вообще люди а или звери? Уберите руки, сказала Сука, ты бородатый, блять! Стойте, это так человек. пройдет, блядь. Вы погрожуете в данный момент? Что тоже молодой просто поговорить хотите? Успокойтесь. У вас могут травмировать. Пожалуйста. Я да хочу, себе. чтобы Немножко. меня травмировали. Это было не в Таня, Таня вызывай полицию. полицию. Зачем? Давайте, давайте. Полицию вызывай. Ох, Отойдите, Охранные, вы. пожалуйста. Отойдите. По... Да ты, сука. Пожалуйста. Уважаемый, тебе больно будет? Тебе потом будет в три раза поймать. Отойдите, пожалуйста. Берите руки, люди вы или не люди. Отойдите, да, я, пожалуйста. Полицию вызывай, говори, нападение. На Отойд... Отойди, Отойдите, Отойдите, пожалуйста. Отойдите, а пожалуйста. Самарин, иди сюда. Было на Тимирязе. Самарин, фамилию фиксируйте, все фамилии. Молодой человек, <су <су сука, блядь. Делайте, без толку. Успокойтесь. Дядя, станьте возле счета. Успокойтесь. Успокойтесь. Снимайся, снимайся. Ты, сука, лейбисты. Снимаешь, блять? Успокойтесь, сука. Ты чмо, блядь, пусатая? Я тебя, сука, этого не прощу. Успокойтесь, пожалуйста. Встаньте, пожалуйста. Мелиса, я Пошли. Успокойтесь, успокойтесь, пожалуйста. Все вам пизда. Все вам пизда. Все вам пизда. А зачем ты берешь? Я А зачем ты берешь? ты берешь? лицо баллоном. Я здесь возле на Давай едь быстрее. Меня избили. Понял? Угол Володарского и, и Дворцовой. Юра, давай, бери. У нього день народження місяць. Це вже це це серйозно. Сьогодні у нього день народження. Так, да. Ти скотина, ти врёш. Я вру? Да. Давай, Ты все будем. Людям вреш. Так. Давай, ти все людям врёш. Так, мені записано все на відео, що ви говорили, шановний. Що ж я врю? ногами в махала. Ти е-е э, лгун. Куди ти за свою можу відведеш в суд. За яку саме лиш? Узнаєш. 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 рішення э, виконкому про демонтаж. Все, все законно, все по правилам, по порядку. А вони не стоять самовільно вже не декільку... на декількох років. На що? На знесення те, що належить ліки плюс. У вас є всі, Ні, у нас всі, всі документи у вас про, розпорядження суда, про демонтаж що належить, що належить е, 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 Нам потащення. все одно, кому воно належить. Повірте, Оформ, вони самовольно оформите стоять. Оформите правильне рішення виконкому, не будь яких питань. Це безполезно. Так. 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 Ну, ви вважаєте, що вони мають Тримайте демонтовані чи ні? Ви сплачуєте до міста, демонтуєте те, що... Тримайте дозвіл і порядку Ви наразі намагаєтеся Встановлено чинним законодавством України. Наразі намагаєтесь демонтувати майно, яке належить іншої юридичне особи. Це майно самовільно розміщене. Чим це встановлено? Наразі, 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 наразі справа знаходиться в суді. Суд вирішить. Рішення виконкому є незаконним на знесення. Цих показчиків. Тому що, е, то, тому що е, виконково вважає, що це є е, реклама. Але реклама повинна е, споживача рекламою на щось, на щось спонукати. На придбання якогось товару або якоїсь послуги. Е, е, інформаційний показчик не спонукає на придбання будь-якого товару. Щоб встановити інформаційний показчик, потрібні якісь не, дозволи? Не треба ніяких дозволів. Тобто дозвіл потрібен лише на розміщення реклами. Тобто я так розумію, можна поставити Згідно закону України про рекламу згідно роз'яснення вищого суду вищого адміністративного суду України. Можна поставити будь-що, будь-де так.